Ní a bhéin cheann tócha don náta gom an bhaidin gur chuir is fis ar mo chara fiochan tar a bhéin ann siúlóide ar. Ní flár ná gur tuigech dúin ar levéil éigent consciasa é, agus bhí sé siúdsás de péascail é agus rág sé bóthar na bháin dhéag uair ribhean an le. I ngádaí na los a tháinig mar suas lena chéile, san na chuir is féin a bhráid, carnóga disgréadacha as pár dain agus ar a raibh leta smut an rugas síc a deilech ar a dugamse liv na suile diabhre. Ceann an duineagain ar bhara na tangin híos féin bhíocail nó gur leigh sa bholug ina bheanna géin a géad. Baisin gnó é le tuairt fé nar si dúin go séanta fé chaincín an fés. Bhí mí ó chuireach do chuair mar san an scaras ó síalta chuir bhaim i measc séránic na gríoch gafa in aimseir seo an chorón víris. Iní sé bhí ar roiige rong ledan na dána a bhí bailthe os cóir gataí os god na réine lena ganí stáin is lena gomáin. Ach bhóilet mó féin éir, ganach an bhirtcin a bheith hán gur chuma an dhéanamís a nád a ganamís ar héamh na gréine don chóir le sláinte bhui blí. An sélar ar duilegain ar chinófeir, agus na himíon ólathe ar an dálín ar grí díhil agus séthirirthe dírig teach ar vaccín gan na hacíide. Díal fí ar an nua normáltacht a dúirdir ach a dúg fí ar a vaccín sin. Dí mé marna lín na siúil an córág a cordúil ar seos ar siúd, an néil á diag de bhí a brain. Cothir man le 16 blian an ránóna arág Albert Hoffman helvéise a Héirlin, 4 gram de teoloméid a géad lísrigig ar bordaige. Neadar sé cad leis a bhí sé súil ó hubstein te bhí sintéisithe as fungus ar góir 3 láir a bhí sin ige. Dír chuine ag Hoffman le héfachtaí psychedéalacha ó LSD, péascaile. A dírig analeptach á Rupert sa bhí sé in chéad lá. Sort drogail ina bhéad hí decarachtaí anála agus feibanna in imthrathú na fola a leis. Ach bhí sort tuairmige gur bhain cócht de thuirt eile le tora iireachta. Agus an is go raibh eisimal do ar ceorcaíocht istí an hain, níor bhada go bhaidh sé mache. Nuair a tháinig spáradí in imime le húil ar chuirtchuige, scail sé féin meile sar depach ar fada roirc. Basil 19 aimseir chogad go bhí nuair sin an, agus bhí sríanta a bhaim ar heistal puiblí, rud a dág nar bhéidir mótar a hamáint, agus gur ar a bhaisicail a bhí Hoffman ar tháinig sé ní sa gceart. I go baile bacathe gur raibh troscáin an tí ar folúin mór hímpel, agus chreid sé gur bhelaigh gur nimhú chemicach ba chúis leis. Ní raibh leis ar darla an iontain scíalathe ach baine na bó mar nimhíoch. Ghol sé 2 lítar do, agus bheas sé gur deann ón tail eile an té chuige, ganínte a chóirsa cinálta béal diris. In olcas a bhí cuasaí gemacht agus do bagge leis go gaiilech sé híal ar fad. Ann hain dar leis a bhí an díal inis agus barómhailech leis go raibh a bhás hain in anda. Bhí an tréimhse is dúchláin den chéad tros LSD, corthada ag Hoffman, féin rá a bhrostig an dochtúir chun na tí. Níor léirigh a chuid scúlaáin siúd ein rion den nimhú ná ein rion den iminí a bheir, agus gachníí mar bachóir seachas mácha le bheogus a chaintige. Cuireach chun na lepanéin san le híoch go hetere, bhí sé na fleis. Bhreic an lá an san, thug sé súntas den deabhlas a fuair sé ar a bhric fast, agus tá leiad de fóid a bhí ar hain, té sí hedráláis dar leis. Saola go bhí sé breistant ní bar nó mar a bhí riamh. Leis ar meorgalir a híal Hoffman a bheith aimsithe go buinteiste aige, agus scapach an deascéal gan bhíal go dtí terapéirí agsúla ar fud an dáin. Agus inis, bhí me fortí hain i gin sin dom mar heicech óig fná a raibh córáil le cur irthaí mar le trám na hóige. Gur tugadh blúire do libh na súla díomhradí, agus gur hairig sí hain na haigeine go díhalacht in éil, gur buinech an ceann dar ósal in aimseir analód éigent. Bhreisí gur raibh dáibh eisteach a chéile a gine, agus ceann de bhuair bhuaine libh na súla díomhra an dat ná go gohítar uning cóhá leis an té eile. Asal, osel, bráthir, bratar, bre, brát, capel, copula, marv,
Mud bhí muir, mud é nabh nebé, focail seiceise agus focail rélinge. Bhí maigeine hiúil chun na seicia, mirúilt ggóchais ása in dorpig, a lí go traumarim, nachta go gléadm tríd in vilolíocht chumparáidech, a gaiintum a trua de farsan í chenethe in scélín. Len me fortíad a scéal. An trauma ginnach sa teach manás an hóige. Agus lena raibh sí inis is stracailt mar rinne fásta. Da bé a heair féin airé. Níor bhfuil sí riomh leis ná ní raibh aithniige a chánig sé ar a bhód an son tamil trééis a heispéiris LSD. Fáil ar an ngort trééis na fáilairs tusa. Fáin ar na heirde impression na dhéanamh ar iníon, fechant an gútóch sé nabhláthaireacht ada go déanach le. De chrom sé ar hanachas na muintere a riomhde. Chúir sé le bóistáil, árá gur ón uislucht dheoldach bhuahéimach a híalrig a sínsir, gur prúnsa duineadíomh agus ardéir ach gur bhuaigan formad ar charamóla rá leis sa deire agus gur bheith an torabhí ar a méid sin ná gur dí cheaníoch os cóir ar phobal héine sa deire. Scánar sé. Do ben scéal céine bhí feicicé nuair a thug libh na súla díomhre fís de. Bhí na sunraí arúmpar áit éigent in na géantaige agus bhí an LSD mar a bheith ochir chuha. Cíne chnúsach a bhthil. Bhí tamil mád a hiúil na gos déanta gine ó hin. An céad eile bhí siúpadóir i chur láimh timpeall an Scáileán réarcha cosanna agus mála caní Guinness le sin amachige chuin. A níos an bóthir linn agus canan duinegan gáirí fé bhuairfichtúirí aontacha sa hiúnas lenar bách béal ferriste ó díon glasálach an chathir. Sprala mé bit a dúirt me fortí. Ní raibh osréaltacht rathan íorthéal chuinn bhargarin. Bhí saoil fiúil Red Dead Redemption buinte amachgan féin rá ar tháinig anna bhá rumsa mátá. Chrann síos ar achtarí an chluiríomhreachta agus níor léirdom gur do henge héin hagach foiimine mór laura. Mo raim ar gach réaltacht a sláánú bhuaim mé ngalar na gás agus léirgus áilte gom a mar a bhí a haftman héin ar géad ihe sin. Bhí a dul díam an alú go fónta. A chur an deathúir, bhí me chéile sé níos a chairí na banna bhaine. Prós is féin naithne a bahé a dúirt sé, gur gá go bháil siad. A chanálú, agus nar a feice. Hán as, agus gachúr ó hin hán as.